Assalawma áleykum, meniń YouTube kanalımnıń aǵzaları. Cho, men svetlerimniń bári bir túrli jerde de, mınań qap-qara bolıp turǵanın qarashı. Yaqshı. Ne qılamız endi? Bir lampaǵa jete almadıq ǵoy endi bir. Neme? Ótken tuwılǵan kúnime lampa podarka etpeysińder me? Házillestim, házillestim. Qoy, seryoznıyǵa kiremiz, davay, kettik, al. Men jumısqa keteyin dep atırman, soǵan get ready with me. Odan aldın uxod islep atırman ǵoy, minekey, aytpaqshı. Qarań, meniń mına bir jerlerimniń hám bári daq edi da. Mına mallardıń endi tek menen qarań, mıyaqlarımda qaldı. Minekey, mınanday etip. E, mına murttıń ústilerindegilер hám azayıp kiyatırıptı. Ózim sezip kiyatırıppan, sebebi aldın fotoǵa túsirip alǵanlarım bar. Mınadan bar, minekey, mınanı qarań. Negizinde appaq qızban-aw, negizi nelerimdi qarań, appaqpan ba? Usı daqlar meni kúydirip turıptı ǵoy, mınanı qarań. Bilinip turıptı ma sizlerge de? Bilinip turıptı ǵoy, mınaǵan bul. Al, sol menen mınanday Biodermanıń usınday úlken umıvalkası bar, umıvalkası, umıvalka. Umıvalkasına juwıp aldım. Endi Anuanıń usınday toneri. Toner ma, ne qıl deytin edi bunı? Awa, toneri bar usınday, minekey. Azaydı bul. Usını jaǵıp alamız birinshi betke. Bul birinshi neden keyin ekinshi etap ǵoy mınaw. Umıvalkadan keyin ekinshi etap bolıp júredi. Bunı jaqqan waqıtta betim onday hesh qanday neni sezbeydi. Qaldırmay jaǵıwǵa háreket etip atırman. Negizinde men kúndizgi uxodtı qaldırmayman, biraq túndegisi qap qoya beredi. Sebebi biysánem qızımdı, meniń qızım bar, bilesiz, 1,5 jasar qızım bar. 1,5 jasar emes, endi 1 jastan 2 ay ótti. Sonı, áytewir, kelip awqat, shay deymiz, ózi onda zordan shaydı iship tawısıp bolıp atırmız. Sóytip, sonıń arasında 10-nan ótse, ol uyqısı kelip qıltıńlap baslaydı. Sóytip júrip, onı jańaǵı, endi emiziwlimen ǵoy, ele emizip jatıp uyqılap ataman dep, ózim awzımnan suw aǵıp uyqılap qala beremen. Sharshap júrgenim sol dárejede. Negizinde keshki uxod islew kerek. Men sonday qılıp uxod, keshki uxod isley almay qalıp atırman. Mına pilingdi háptesine eki márte iste dep etip, men bir márte de isley almay atırman. Sonıń menen tolıp turıptı ol. Mınaw Doktor Lavtıń 1,5 millionlıq kremi. Usınıń tásiri kúshli mına bettiń daǵına. Onnan keyin mına jańaǵı bettiń birinshi mınanday daq bar qatlamın túsiredi ǵoy. Mınaw sol túsiredi. Mına sol daqlardı ketiriwine járdem beredi. Mınaw sonı túsiredi. Onnan keyin mına toner bolsa, sonı usınday qılıp dep shilip alıp taslaydı. Biraq men mınanı hám isley almay atırman. Glavnıy, mına 1,5 millionlıq kremdi hám jaǵa almay atırman. Sebebi, jańaǵıday awzımnan suw aǵıp uyqılap qala beremen. Sonday. Jaǵıp atırsań ba, jaǵıp atırsań ba deydi kópshilik. Jaǵa almay atırman. Tonerden keyin Doktor Lavtıń usınday úlken nesi, сыворотка. Betti ıǵallandıradı. Men burın boyanıp úyrenbegenim, házir maǵan 29 jasımda qattıǵa pánt beredi dep oylaǵan joq edim. Sebebi syomkalarge, kádimgi ózimniń vaynlarıma, usınday YouTube kontentlerime boyanbay shıǵa beremen ǵo. Sebebi boyanıp bilmeymen men. Altı qız bolıp óssek te, boyanıp bilmeymen. Endi ol ájapalarım menen meniń aramız, eń kishkentay ájapam menen aramız 3 jas, ol 92, men 97. Neshe jas boladı sonda? Короче, sonday, ol 92-jıl, men 97-jılman. Dım matematikadan nol emespen, endi birden aytıp qalǵanǵa miyim birden tormozlanıp qaldı da. Sonıń menen hesh qaysısı maǵan úyretpegen, men ózim hám qızıqpaǵanman, erkektey bolıp júre bergenmen. Endi sol boyanıp bilmeytuǵınım maǵan tásir etip, qattıǵa ózimdi de arasında stresske túsirip qoyadı. Sebebi kópshiliktiń aldına shıqqannan keyin bir ózińe qaranıp júrseń bir jaqsı da endi. Kópshiliktiń aldına shıq, shıqpa da, báribir ózińe qaranıp júrgeniń durıs ǵoy. Sol ózine qaranıw tek men usı uxodtı islep bilemen, bolǵanı. Bul endi ne bermeydi? Mısalǵa, mına daqlardı jasırıp turmaydı bular. Qayta barınsha kórsetedi, videoda da, fotoda da, bir jerlerde fotoǵa túsip qalsam, birewler menen qattıǵa qısınıp qalaman, rasın aytayın. Sebebi ana tonalnıy-ponalnıylardı jaǵıp, kishigirim uxod islep, mınanday mına daqlarıń, neleriń kórinbey tursa, sulıw bolıp turasań báribir hám da. Solardı bilmegenim maǵan qattıǵa minus bolıp atırıptı. Hátte mına qasımdı da jula almayman. Qashan kórseń, oybay, Erkin-ay, qaydasań? Feru, qayaqtasań? Milana degen salon bar Shomanayda, solardıń bárine áytewir. Sonday, endi olar da bánt bolıp qalǵan waqtında ilajsız sonday bıdım-bıdım túr menen túse beremiz. Sonıń ushın da kópshilik maǵan, "Ájapa, nege ózińe qaranıp turmaysız, nege qaranıp júrmeysiz?" degen kommentariyalar kóp keledi. Jasım 29da, biraq men jasım 40tı beredi. Uf, ne qılamız endi, sonday bolsaq. Biraq ózim de qattıǵa úyrengim keledi. Ilajı barınsha úyrengim kelgeni sol dárejede, minekey, alıp qoyıppan, minekey. Áste kórsetemen birme-bir. Mına bir sponjik degen nárselerdi alıp qoyıppan, tap bir úy, hámme nárseni jaǵatuǵınday. Qas boyaytın formalardı alıp qoyıppan, bilmegennen keyin gnabri dep aytıppan ǵoy bayaǵıdan, mınanı. Awılbayskiyligimizge baramız ǵoy, sóytip. Mınanı raspakovka qılǵan waqıtta gnabri dep ayttım. Gabrini eken ǵoy mınaw. Oy, ózim uyalıp ketemen ǵoy kórip keyin. Sonday, usınday Gabrinidiń ózime túsetuǵın, men endi biyday reńmen ǵoy, mınaw da biyday reńge túsetuǵın usınday tonalniyi bar. Onnan keyin qasqa mına ne qıl deydi atın? Ey, bilmeymen, короче, usınday qasqa qálemniń ornına júretuǵın nárse. Sóytip mınanday pudra. Onnan keyin qálemler. Sóytip qálemniń mınanday hám variantı bar, ózinshe boyaytuǵınday chyotkası bar variantınan hám alǵanman. Sóytip mınanday gubnoshkiler. Skydıń usınday tushı. Bahasın 75 mıńǵa alǵan usınday duxi. Mınanıń iyisi ózime unaydı, biraq 75 mıń bolǵan menen. Usı 10 millisi 75 mıń. Optom Arıwdan aldım, meshittiń qasınan. Mınanday hám sponjiklarım bar. Bunıń ishinde skotch ne qılıp júripti deymen de, skotch hám tabıladı. Sonıń menen boyanıp úyretetuǵın adamlar bolsa, direktke xabarlasa beriń. Al endi odan keyin mınanday krem bar. Access Waydıń kremi. Dnevnoy. Kúnde jaǵatuǵın. Men orıssha sóylemey-aq qoyayın. Onsha tilim aylanbay qala beredi. Biraq úyrenip atırman. Orısshanı, túrksheni eplep, áytewir, úyrenip atırman. Báribir kerek bolatın jerleri bar eken. Sonıń ushın úyrenip atırman. Ásten-ásten. Birden emes endi. Úlkeyip ketkennen keyin úyreniw basıńa kirmeydi eken. Sol zatlardı úyrenip otırıp ta, kreditler yadıma kelip kete me, tólenbey qalǵan qarızlarım yadıma kelip kete me, áytewir, sonıń menen bayaǵı sabaq bir shette qaladı. Biraq háreket bar, soǵan hám shúkir, áytewir. Sóytip temaǵa qaytayıq. Nege úyrenbedim? Ya bolmasa nege maǵan hesh kim úyretpedi? Óziń bir qızıǵıp, óyteyik, búyteyik demeseń, kim úyretedi saǵan? Biraq mennen keyingi sińlilerimniń birewi de maǵan usaydı, boyana almaydı. Onnan keyingisi yaman boyanadı al. Shashların hám hár túrli qılıp, óziniń shashın ózi óredi. Óziniń shashın ózi óredi. Men hátteki birewdiń shashın óre almayman. Mal baǵıp júre ber sonda. Jıltırap turman ba? Sóytip, endi solardı qalay úyrensek boladı dep, ásten-ásten, áytewir, bir kúni tushlarımdı jaǵıp bolıp, mına jerlerimniń bári qap-qara bolıp baraman, áytewir, sóytip-sóytip úyrenip ketermen-aw birden qayda, ya. Bir kún qasımdı qıysıq-qıysıq boyarman, áytewir, sóytip-sóytip úyrenemen. Úyrenbesem bolmaydı. Qashanǵı men salonǵa barıp boyana beremen. Hár salonǵa barǵanda, mısalǵa, mennen Milana salondaǵılar aqsha almaydı, báribir de qısınasań qayta-qayta. Mısalǵa, jaqsı kóredi dep bara berme, beredi dep ala berme degen naqıl bar ǵoy, sonday. Islep beredi eken dep, ol jerge bara beriwge qısınaman. Тем более ózimniń sińlim, papamnıń ájaǵasınıń qızı. Qaslarımdı da бесплатно julıp kete beredi olar. Ózińe qaranıp júr dep baqırıp otıradı, qashan kórseń. Ózińe qaranayın deseń, bilmeyseń ǵoy endi sonı. Azan men ózimmen ózim urısıp atırman ba? Al, sonıń menen krem de boldı. Endi mende eki túrli tonalnıy bar. Mına tonalnıyım, Round Labtıń usı tonalnıyı, bul tawsıldı esap. Úlken balam ás turıp, alıp turıp, qolın mınanday qılıp otırıptı keshegide aǵızıp. Bul onsha ton bermeydi. Odan keyin bunıń effekti de arı ketse 1 saat turadı. Men úyden shıǵıp, qalaǵa jetemen degenshe turadı bolǵan. Bunı onsha jaqpadı maǵan, aqshasına не стоит. Sóytip, mınanı ton, mına pink ton, mınanıń atı qanday boladı eken, ey? Áy, men bilmeymen, mınanı qarań, oqıp alıń ózińiz. Atın oqıy almadım, anglichansha tilim aylanbaydı. Házir qáte oqıp qoysam, qur prikollaysız. Usı tonalnıydı burın da paydalanıp edim. Aldında bir 800 mıń uxod jıynatıp alǵan waqtımda usı birew berip edi, ton beredi dep. Mınaw rası menen anaǵan qaraǵanda jaqsıraq. Ещё jáne arzanlaw bolsa da, anaǵan qaraǵanda kóbirek waqıt ne beredi? Quyashtan saqlap turadı. Jáne kishigirim aǵartıńqırap hám turadı meni. Jaqsılap turıp jaǵıp alamız. Aynaǵa qarasayshı, ar jaǵıńda ayna bar ǵoy, ya. Telefonǵa qarap jaǵıp turǵan emes. Mına videolardı sizler kórip, ishek-sileńiz qattı domalap kúletin shıǵarsız. Qartayǵanda ózim usılardı kórip kúlip otıraman, Quday qálese. Bulardı endi aqlıqlar, shawlıqlar kórse, biziń apam qalay-qalay bolǵan deytin shıǵar, ya. Endi barın barınsha kórsetemen, endi ilaj joq endi basqa. Bilmeytuǵınımız ıras. Húrmetli meniń aqlıq-shawlıqlarım. Men bala gezimde shana aydap, balalar menen láńki oynap júre bergenmen. Maǵan hesh kim otır minerge, erteń kerek boladı dep úyretpegen. Qarmaq uslawdı, jańaǵı qarmaq soǵıwdı úyretken qoldan, jelkeden. Láńki soǵıwdı úyretken, shulıq top soǵıwdı úyretken, boyanıwdı úyretpegen. Hesh kimge ókpelemeymiz, ózim qızıqpaǵanman. Sodan keyin sizlerge bir qızıq zat aytayın ba, men baladay bolıp óskennen keyin, kishkentay gezimde, 4-5 jasar waqtımda men balaman dep aytatın bolǵanman. Atımdı úlkeygende atımdı ózgertemen, sóytip úlkeygende atchıw saldırıp alaman dep masqara, sóytip sonday bala, kishkentay gezimde 4-5 jasar waqtımda sonday bolǵan. Endi házir sol qońsı-qobalarım aytıp, adamdı uyaltıp qoymaydı-aw. Al, sol zamanlar keldi, al endi nasharlar erkek bolıp atır, erkekler nashar bolıp atır, Quday saqlay, a Quday táwbe, a Quday táwbe. Nashar bolıp tuwılǵanımızǵa shúkir. Sol zaman keldi, al meniń aytqanım, sol gezde perishteler áwmiyin degen qusaydı da, meniń aytqanım boldı. Endi men ózgertiw niyetim joq, biraq sol zamanlar keldi deymen da, internetten shıǵıp atır ǵoy. Biziń Ózbekstanda da bar. Trans dey me, ondaylardı YouTube bloklap taslamay ma eken, olardı aytqanım ushın. Yaqshı. Kóp zat ayta bermeymiz olar tuwralı. Al, sonıń menen tonalnıydı jaǵıp aldıq. Bet bolsa appaq, moyın qap-qara. Kishigirim moyınǵa da jaqpasaq bolmaydı endi. Mına endi qoldı qarań. Qol degen, в общем, слишком qap-qara. Awılshılıq endi. Постоянно jeńi bar zat kiyip júre almaymız. Moyınǵa da bir kishigirim jaǵıp jibereyik. Mikrofondı bıjırlatıp atqan joqpan ba, qayta-qayta tiyip ketip. Endi bolsa boldı. Endi ne kiyemen degen soraw. Skuter menen júrgennen keyin kóylek kiyiw bir túrli. Skuter aydaǵan waqıtta bılay ketse shamal degen. Onnan keyin sharmanda úy sharmsar bolıp otıra ber. Al, sonıń menen boldı. Moyınǵa da eplep kishigirim zagardan qorǵaytuǵın SPF. Al, endi men bir kóylek saylap alayın. Oǵan shekem perexod boladı. Bir, eki, úsh degen. Toqtań, perexodtan aldın mende variant kóbeyip turıptı. Qaysı birin kiyerin bilmey turman. Búgingi syomkada men kelin bolaman, ene bolaman, sonıń ushın kóylek kiyip ketiwim kerek báribir. Birinshide usınday Xansulıw apanıń xalatlar áleminen alǵan usınday popka kóylek usınday. Tak. Ekinshisi de bul Xansulıw apanıń Milana xalat, mınanday xıbı bul. Uzın da, biraq. Bul meniń bozırsıma dım bozırs qosıp jiberedi. Onnan keyingisi salmaǵıma salmaq qosıp jiberetin jasıl reń usınday. Bunı qayaqtan aldım eken? Sonday. Endi toqtań, taǵı variantlar bar ma, bir kórip jibereyin. Taǵı bir fuk ketken perexod boladı. Onnan keyingisi mınanday rozovıy. Bir kóylektiń sırtınan bir kóylek kiydirip qoyǵanım sebebi biysheliklerim az, 20-day, kóylek bolsa kóp degendey. Mınaw endi, mınaw qalay sizlerge? Usı boladı ma? Rozovıy. Bul biraq keń, semiz waqtımda alǵanman, házir ádewir qayttım. Burın 88 kilo edim, házir 72 kilo bolıp qaldım. Sonıń tásiri mınaw. Mına kóylekler sol waqıtta alınǵan kóylekler. Mına bunıń belbewi bar, eplep reglep islewge boladı. Sonıń menen usını kiysem be eken? Al, kettik. Buǵan mas ayaq kiyimim joq ta, endi bilmeymen, bir zat kiyiwim kerek al. Taǵı bir mártebe fuk etken perexod boladı. Al, fuk etken reakciya berip jiberiń. Usınday dvoykada toqtadım. Kóylekti salıp ketemiz, shashqa itibar bermeń. Shashtı házir utyujoklaymız, ukladka isley almaymız. Áytewir, tegislep bilemiz, zordan onı shala-pala. Sonıń menen shashqa itibar bermeń. Mende obraz usınday boldı al. Nolden sheksizlikke deyin bahalap ketiń. Sonıń menen ózgermeymiz. Endi ana bir gáp bar ǵoy. Jańaǵı kúyip-pisip mamalarımız tońqıldaǵan waqıtta aytadı ǵoy. Adam bolmaydı endi ol, boldı, tamam. Tek sonday adam bolmaymız endi. Al, sonıń menen qaraqalpaqsha kontentlerdi qollap, layk basıp, kommentariya jazıp ketiń. Budan keyin qanday jaqsı kommentariya jazatıńızdı bilmedim. Ne de bolsa, nolden sheksizlikke deyin bahalań. Layk basıń. Men sizlerdi jaqsı kóremen, sizlerdi húrmetleymen. Endigi kontentlerde kóriskenshe saw-salamat bolıń.